Gremo. Gremo. Hvala vam. To je Tour de Dolenjska, mi gremo v Novo mesto. Pomagam pet. Zadovoljen sem dober. Jaka je na suho delo, ampak vsaka čast. Peri cari. Hvala vam za vse. Vsak glas imamo do tega. She sure ain't pretty and she sure ain't small. Stand down here 7 feet tall. You know she mighty handy with a rolling pin upside your head or flat on your chin. So I never worry when we're out on the town. There won't be no smart aleck messing around. When she's with me, Hvala Vasko, prijatno moni. bigger than mine. Old ladies Evo, muscles, drugič v Novem mestu. old ladies muscles are bigger than mine. Old ladies muscles are Zdaj sem to pojem, ko sem tukaj na celju, pa je vas to velik, to je to pojem. Res, unikam pričakovanja. Konc je. Za dom. Radio 1 ponosno predstavlja Deželak junak na poti po Sloveniji.